Hai semua, selamat sejahtera dan selamat datang kepada webinar kita pada hari ini. Hai Ahmad, hai Heru, hai Richie, hai Veli, hai Jessica, hai Joash, hai Annie, hai Efri, hai Muhammad, hai John, hai Kat, hai Erwin, hai, selamat datang. Hai 0065. Semua baik? Apa kabar semua? Semua baik? Bagus. Pertamanya, hai Ari, selamat datang. Pertamanya terima kasih sertai webinar kita pada hari ini. Sebelum saya mulai kita punya presentasi, saya mau cek kalau semua nampak saya punya skrin dan suara saya boleh dengar dengan terang. Kalau boleh nampak dan boleh dengar suara saya dengan terang, boleh tolong type dalam chat box. Thank you, Ahri. Thank you, John. Thank you, Muhammad. Semua dengar ya. Itu yang paling penting. Bagus. Yang seterusnya harap semua yang hadir di sini, saya harap kamu sudah tahu kita punya topik untuk hari ini. Kita punya topik adalah strategi, trendline, dan channel. Kita akan sambungkan strategi kita, trendline dan channel dengan support dan resistance untuk cari setup nanti bila kita pergi kepada live charts. Next slide. Sebelum kita teruskan, saya harap semua para hadirin sekalian di sini mendapat informasi yang berguna dari webinar ini, tapi mesti faham juga, this is a disclaimer, mesti faham presentasi ini hanya untuk pelajaran informasi sahaja. Tidak ada pasal apa-apa mengenai forecast atau apa-apa signals untuk membeli atau menjual forex lah. Ini hanya boleh kira macam sesi berkongsi. Semua setuju? Semua faham? Semua faham kita punya disclaimer di sini? Hai Abu, selamat datang. Semua setuju ya? Bagus. Kita akan sambungkan dengan memperkenalkan host Anda hari ini yaitu saya. Yang tidak kenal saya, sebab saya nampak ada banyak kawan baru hari ini. Nama saya Kes. Saya seorang penganalisis pelaburan dari Everest Fortune Group di Singapura. Tentang kenangan saya dalam Hai Ahmad. Hai. Tentang kenangan saya dalam forex atau trading, saya telah berjaya mengurus dan mendatangkan untung lebih daripada 600,000. Ini slide salah ya. 600,000 US dollar dalam akaun pelanggan sendiri. Saya juga telah mencapai kelulusan dalam ujian FTMO sebanyak 2 kali. Yang tidak kenal, hai Jody, selamat datang. Yang tidak tahu, hai Tak Choi, hai, selamat datang. Yang tidak kenal atau tidak pasti apa itu FTMO, FTMO itu adalah satu ujian untuk prop trader. Untuk lulus ujian FTMO ini, trader itu mesti mendapat profit sebanyak 10% dalam sebulan. Saya sudah lulus ujian ini 2 kali. Dalam sebulan
average lah. Biasanya saya punya profit memang dalam 10%. So hari ini apa-apa yang saya mau kongsi sama kamu atau share dalam webinar ini adalah cara yang saya gunakan atau teknik atau strategi yang saya gunakan untuk mendapat 10% sebulan lah. Okay, so harap kamu boleh dapat informasi yang berguna, kamu boleh sambungkan saya punya strategi dengan strategi kamu sendiri dan kamu punya account boleh mengembang juga. Okay, so kepakaran saya terletak kepada mengenal pasti tahap keuntungan melalui gabungan penawaran, permintaan dan pertemuan Fibonacci sambil mengawasi keseluruhan trend. Okay, apa maksud itu? Maksudnya saya punya strength adalah untuk kekuatan saya adalah untuk mencari Fibonacci confluence. Okay, yang selalu hadir saya punya webinar, saya harap kamu masih ingat apa itu Fibonacci confluence. Itu memang penting kalau kamu boleh master atau boleh jadi expert dalam Fibonacci confluence ini. Saya rasa kamu punya account memang boleh mengembang dengan cepat. Okay, so sebelum ini saya telah mengurus portfolio kewangan pelanggan yang bernilai tinggi di bank, RHB Bank. Saya telah mencapai sijil CMFAS. Sijil ini macam lesen yang memberi saya hak menjaga portfolio kewangan pelanggan. Saya juga mempunyai pengalaman dalam melihat portfolio kewangan sekadar keseluruhan. Ini membolehkan saya mengembangkan aset dan mendatangkan keuntungan berlipat ganda kepada pelanggan. Okay, so jadi sila maafkan saya kalau ada apa yang tidak jelas, kalau kamu tidak berapa paham saya punya bahasa, sebab from my understanding kamu kebanyakan di sini adalah kebanyakan sini orang Indonesia ya. Tak Choi, Jody, siapa lagi? Joesh, Best Friend, Efri, kebanyakan di sini orang Indonesia ya. Tapi saya orang Malaysia, so mungkin saya punya bahasa ada lain sikit. Sebab saya biasa cakap bahasa Malaysia, so mungkin ada lain sikit dengan bahasa Indonesia. Saya rasa perkataan yang lain berbeza. So tidak apa kalau kamu ada soalan, kamu tanya dalam bahasa Indonesia. Kalau saya tidak paham atau saya tidak boleh jawab, saya akan jawab dalam bahasa English, okay? Sebab bahasa English itu bahasa ibunda saya. Harap semua boleh faham, okay? I will try my best, guys. Saya akan usahakan untuk jawab soalan-soalan kamu lah. Okay? Kalau saya cakap terlampau lambat atau terlampau cepat, boleh tolong bagi tahu dalam chat box supaya saya boleh slow down atau saya boleh cepat sikit. Okay? So kalau ada apa-apa, tolong bagi tahu ya. Okay, kita sambungkan dengan kita mulakan dengan topik kita pada hari ini. Okay, so walaupun kita punya topik hari ini adalah trend line dan channel, saya akan buat recap tentang sokongan dan rintangan, yaitu support dan resistance. Okay, kenapa saya membuat recap atau saya ulang balik tentang support dan resistance? Sebab nanti kita buat sambungan strategi, trendline dan channel. Sebab trendline dan channel itu memang senang sahaja. Dia memang topik yang simple dan senang sahaja. So kalau kamu mau menjadi trader yang berprofit, kamu tidak boleh hanya menggunakan trendline dan channel. Kamu mesti menyambungkan dengan strategi lain. Jadi strategi yang saya mau kamu sambungkan atau yang biasa saya sambungkan adalah support dan resistance. Okay? Okay, so apa itu support dan resistance? Semua tahu sudah? Semua clear dengan support dan resistance? Support dan resistance itu paling asas dalam trading atau paling basic. Kamu mesti tahu support dan resistance sebelum kamu boleh belajar teknik atau indikator lain, sebab support dan resistance itu ada paling asas dalam trading. Okay, so support dan resistance adalah
Antara dua istilah paling popular dengan forex, sokongan pada carta harga ialah aras harga yang menyatakan lebih ramai membeli daripada menjual. Okey, ini adalah sokongan iaitu support. Okey. Maksudnya di zone ini, di zone sokongan ini banyak orang tengah membeli. Okey, dengan kata lain terdapat lebih banyak permintaan daripada bekalan dalam pasaran. Okay, ciri utama sokongan ialah sentiasa di bawah harga semasa. Okay, boleh nampak dalam contoh ini harga, lama saya punya pen hilang. Okay, di sini harga semasa ya. Sokongan itu sentiasa di bawah harga semasa. Okay? Boleh faham semua? Okay. Di sebelah bertentangan rintangan pada carta harga iaitu aras harga yang menyatakan lebih ramai yang menjual daripada membeli, iaitu terdapat lebih banyak bekalan daripada permintaan dalam pasaran. Pertentangan daripada sokongan rintangan sentiasa di atas harga semasa. Okay, so rintangan di atas, sokongan di bawah. Support is at the bottom, resistance is at the top. Okay, ini mesti ingat ya. Okay, resistance di atas, sokongan di bawah, support di bawah. Okay, seterusnya kita akan tengok setup swing high dan swing low. Okay, kita mesti familiarize atau kita mesti expert dalam cari support dan resistance ini, okay, supaya kita boleh sambungkan support dan resistance ini dengan trendline dan channel nanti. Okay, seterusnya kita akan tengok setup swing high dan swing low. Swing trading adalah strategi jual beli untuk memperoleh keuntungan dalam kurun waktu yang lebih singkat. So di sini ada swing high, swing high, dan swing high. Semua nampak? Harga naik ke sini, ke swing high, dia pusing balik. Naik ke swing high, dia pusing balik. Dia naik ke swing high, dia pusing balik. Di sini dia naik ke swing high, dia pusing balik. Okay, dia sama dengan swing low. Swing low di bawah sini. Di bawah harga semasa, biasanya harga sampai ke swing low, dia akan pusing balik. Di sini dia swing low juga. Okay, nampak? Ini memang senang, budak primary school pun boleh nampak pattern ini. Okay, itu saja yang kamu mesti tahu tentang swing high dan swing low. Okay, so salah satu persoalan yang dikemukakan oleh sebagian bedar pasar adalah semasa yang berkaitan dengan tarikan balik harga ke sokongan. Okay, nama ini dalam English adalah overlap resistance, overlap support. Overlap maksudnya dalam bahasa saya pun tidak tahu apa nama dia, but dalam English namanya overlap. Okay, overlap maksudnya dia overlap dengan support dan resistance. Maksudnya di sini mula-mula dia resistance kan, dia resistance, harga tembus di sini, lepas itu dia tarik balik kepada zone ini atau sokongan ini. Okay, oh sorry, nama ini bukan overlap ya, nama ini pullback. Okay, dia tarik balik kepada sokongan ini yang baru sahaja adalah resistance. So dia tarik balik kepada resistance ini, tapi sekarang ni nama dia support, okay, bukan resistance. Okay, kenapa? Sebab di sini harga sudah tembus, so dia dari resistance dia tukar kepada support. Okay, boleh faham? Okay, sama juga ini adalah support. Harga datang ke support, dia pusing balik, dia balik ke support, dia pusing balik, dia balik ke support, dia pusing balik, tapi kali keempat 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, kali kelima dia tembus pula. Okay, bila dia tembus, dia tarik balik kepada support itu. Namanya sekarang adalah pullback resistance. Okay, dulu dia support, lepas harga tembus, dia terus jadi resistance. So, namanya sekarang adalah pullback resistance. Okay, semua boleh faham?
Sekadar sini, oke, semua boleh faham, senang kan? Support dan resistance senang sahaja. Kalau ada soalan boleh tanya ya. Oke, tapi sekadar, oke, thank you Ari, thank you Muhammad, thank you Joesh. Oke, bagus, kamu paham. Oke, next. Ini adalah contoh pullback resistance atau tarikan balik ke sokongan dan rintangan. Oke, di sini ada resistance. Mula-mula ini adalah resistance, harga sampai ke resistance dia pusing balik. Dia sampai ke resistance dia pusing balik. Lepas itu dia turun, dia naik, dia tembus, dia naik dan dia tarik balik. Oke. Harga ini bila kita pergi kepada live charts nanti kamu akan nampak harga membuat pattern macam begini. Pattern dia pattern macam dia pull back, dia buat tarik balik kepada sokongan dan resistance. Kenapa? Sebab harga selalu attracted selalu attracted kepada support dan resistance. Maksudnya bila ada support dan resistance, harga selalu dia suka pergi kepada zone support atau zone resistance itu. Okay? So walaupun dia sudah terbang di sini, dia sudah tembus, lama-lama dia akan balik juga kepada resistance itu. Okay? Sorry, support. Okay, sama juga, ini adalah contoh yang sama, harga buat pullback, dia tembus di sini, dia pullback kepada support di sini. Oke, lepas itu dia sambung. Oke, sekarang kita sambungkan dengan trend line, yaitu topik kita pada hari ini. Di sini saya tulis pengenalan kepada sokongan dan rintangan. Oke, kenapa saya tulis pengenalan kepada sokongan dan rintangan? Sebab trend line itu adalah sejenis support dan resistance. Itulah sebab yang kita mesti belajar atau buat recap support dan resistance terlebih dahulu. Oke, so terdapat 3 jenis trend, yaitu trend atas, trend bawah, trend bawah trend dan trend CC trend. Okay, juga dikenali dengan sebagai penyatuan. Secara umumnya, curam garisan arah aliran trend yang kurang dipercayai dan kemungkinan besar untuk dipecahkan. Okay, semakin banyak kali harga menyentuh garis arah aliran, lebih sah trend tersebut. Okay, kita tengok contoh ini, gambar ini, trend. Di sini ada trend line kan, harga sentuh trend itu 1, 2, 3, 4, 5, 6 kali. Okay, so lebih banyak harga sentuh trend line itu, lebih sah trend line itu. Okay, boleh faham? Hai Devri, tidak apa lambat. Tidak apa lambat, asalkan selamat. Oke, so cerita ini ada contoh. Oke, kamu masih ingat ya bila kita plot atau lukis trend line ini, sekurang-kurangnya harga mesti sentuh trend itu 3 kali ya. Dia mesti sentuh trend line itu 3 kali. Bila dia sentuh tidak boleh tembus ya, sentuh sahaja. Oke, ini ada contoh lagi satu lagi contoh, saya cari saya punya pen. Oke, dia sentuh 1 kali, 2 kali, 3 kali, 4 kali, 5 kali. Oke, so ini adalah trend line yang sah. Tapi sekurang-kurangnya dia mesti sentuh 3 kali. Kalau 2 kali itu tidak sah, tidak valid ya, itu trend line yang tidak boleh pakai. Oke, kalau kamu mau plot trend line downtrend, okay, maksudnya trend yang menurun ini downtrend, trend line itu mesti diplot atau dilukis di atas harga semasa, okay? So untuk downtrend mesti ingat ya, dia punya kriteria. Untuk downtrend, trend line mesti diplot atau dilukis di atas harga semasa, okay? Kalau kamu mau lukis trend line, dia mesti dalam harga semasa. Kenapa dia mesti dilukis di atas? Sebab harga bergerak, dia bergerak. Kalau dia tembus di sini,
kamu boleh spot breakout. Okay? Tapi kalau kamu lukis trend line di bawah ini, kalau dia tembus di sini tidak ada beza sebab dia memang dalam downtrend. Tapi kalau dia tembus naik ke atas, dia sekarang ni ada indikator yang harga membuat trend yang baru, trend uptrend yang baru. Okay, boleh faham? Okay, so saya mau tanya, ini betulkah tidak? Cara trendline ini dilukis boleh terima? Dia sah? Ini trendline yang valid ke tidak? Boleh tolong bagi tahu dalam chat box. Okay, thank you Joash. Okay, memang ini trendline yang tidak valid. Okay, ini trendline yang ada yang jawab valid. Okay, actually ini trendline yang tidak valid. Okay, kenapa ini trendline yang tidak valid? Boleh tolong bagi tahu dalam chat box. Yang jawab tidak, boleh tolong bagi tahu dalam chat box. Okay, thank you Joyce. Betul. Okay, so trendline yang valid untuk downtrend, harga mesti diplot di atas harga semasa. Kamu nampak trendline ini diplot atau dilukis di bawah harga. Nampak? Ini tidak valid ya. Dia mesti dilukis di atas harga. So, okay, saya ulang balik ya. Downtrend di atas harga semasa. Okay? Uptrend di bawah harga semasa. Oke? Lama, ini tidak cantik. Oke, saya lukis lagi ya. Ini harga, dia trending. Oke, trend line mesti dilukis di atas untuk downtrend. Oke, untuk uptrend dia dilukis di bawah harga. Oke, boleh faham? Boleh faham semua? Oke, saya balik kepada contoh yang tadi itu. Nampak? Saya hilangkan ini dulu. Oke, nampak trendline ini dilukis atau diplot di atas harga. Di sini harga kan. Di sini harga, trendline di atas harga. Oke? Tapi untuk contoh ini trendline di bawah. So ini memang salah. Oke? Oke, tidak apa kalau masih ada yang salah sebab kami sekarang masih belajar. So tidak apa. Oke. Sama dengan trend line yang uptrend dia dilukis di bawah ya. Ini harga yang bergerak, trend line itu dilukis di bawah. Oke, dan trend line di atas, trend line downtrend dilukis di atas. Oke, ini contoh ini hanya untuk bagi tahu yang harga mesti sentuh 3 kali. So kamu nampak di sini satu kali, 2 kali dan 3 kali. So sekurang-kurangnya harga, saya punya pen macam gila-gila sudah. Harga mesti sentuh sekurang-kurangnya 3 kali ya. Dia mesti sentuh sekurang-kurangnya 3 kali. Kalau kurang daripada 3 kali, itu trend line memang tidak valid. Oke, tidak valid. Oke, Oke, saya punya soalan di sini. Di sini dia sentuh 3 kali kan. 1, 2, 3. Tapi di sini dia sentuh, tapi dia tembus. Saya punya soalan adalah, adakah trend line ini masih valid kalau sudah ada tembus di sini? Kamu rasa trend line ini masih valid atau tidak? Ada yang cakap valid, ada yang cakap tidak valid. Oke.
Tidak apa, memang ada dua jawaban di sini. So, biasanya trendline itu dia hanya tool untuk membantu trader cari trend. Oke, boleh paham? Boleh paham? Dia hanya tool untuk cari trend. So walaupun di sini ada tembus, dia ada tembus di sini, lepas itu dia turun balik, ada juga trader. Ini memang subjektif, oke? Ini subjektif, so ini tidak ada jawaban yang betul atau salah. Ini memang up to the trader atau the trader's point of view, oke? Untuk saya, cara saya pakai trendline, saya rasa ini memang tidak valid sudah, oke? Like tidak valid sebab di sini sudah tembus. So trendline ini memang tidak cantik sudah. So untuk saya tidak suka pakai trendline macam ini yang tidak cantik. Tapi ada juga trader yang masih pakai dan masih rasa ini valid. Okay, tapi untuk saya punya jawapan adalah tidak valid lah. So trendline itu memang subjektif. Okay, trader lain dia akan plot trendline dengan cara yang lain. Oke, hari ini yang saya share adalah cara yang saya plot saya punya trendline dan cara saya pakai trendline dan memakai trendline untuk mendapat profit saya setiap bulan. Oke, tapi untuk saya memang ini memang tidak valid sudah. Oke, so itu saja dengan trendline. Kita sambungkan dengan channel. Oke, saya mau tanya kalau kamu pernah pakai channel untuk trading bila kamu buat trading sendiri. Pernah? Pernah nampak channel atau ada yang tidak pernah first time nampak channel? Oke, bagus. So kebanyakan di sini pernah pakai channel atau pernah nampak. Sebab channel ini memang popular juga. So channel ini adalah di mana tindakan harga bergerak antara dua garisan selari. Garis atau dianggap sebagai rintangan dan garis saluran yang lebih rendah dianggap sebagai sokongan. So garisan di atas itu resistance, saya ulang balik ya. Dan garisan di bawah ini adalah support. Oke, untuk menarik saluran hanya menarik garisan arah aliran yang seperti biasa lakukan, maka salinan garisan itu dan meletaknya di sebelah yang bertentangan dengan tindakan harga. Oke, mewujudkan saluran arah ke atas hanya menarik garis trend dengan menyambungkan sekurang-kurangnya dua palung dan memanjangkan baris tersebut. Salinan garis itu diletakkan di sebelah atas harga di sepanjang puncuk. Okay, so channel ini dia punya kriteria adalah harga mesti sentuh channel resistance channel ini dan support channel ini sekurang-kurangnya 2 kali di bawah dan 2 kali di atas. Okey, sekurang-kurangnya. Kalau lebih tidak apa, tapi sekurang-kurangnya dia mesti sentuh resistance di atas ini dan support di bawah sini. Okay? Channel ini boleh dipakai sebagai support dan resistance juga. Asalkan kamu nampak trend, kamu boleh plot channel itu dan asalkan ada dua sentuhan di atas dan di bawah, ini adalah channel yang memang valid. Okay? Channel ini memang senang sahaja. Channel dan trendline itu memang senang sahaja. Oke, di sini adalah contoh. Ini adalah sentuhan 3 kali. So ini adalah channel yang bagus. So lebih banyak sentuhan sama dengan trendline. Lebih banyak sentuhan kepada channel itu lebih bagus, oke, atau lebih sah channel itu. Oke, di sini ada contoh lagi. Sekurang-kurangnya 2 kali ya.
Okay, okay, ini adalah Ichimoku. Ini adalah indikator yang kita akan sambungkan nanti. Okay, kita akan sambungkan nanti dengan trendline dan channel nanti. So saya akan go through. Saya akan buat recap sedikit tentang Ichimoku yang tidak pernah ikut saya punya webinar Ichimoku. So Ichimoku itu senang sahaja mau dipakai kalau harga semasa di bawah awan ini, awan Ichimoku ini, maksudnya harga dalam downtrend. Oke, senang kan? Kalau harga di atas awan itu maksudnya harga dalam uptrend. Itu saja yang kamu mesti ingat. Oke. So, biasanya kita akan sambungkan trend line dengan Ichimoku ini. Kenapa? Sebab awan Ichimoku ini atau Ichimoku Cloud ini boleh dipakai sebagai trend line juga. Dia juga boleh dipakai sebagai support dan resistance juga. Oke, kita ini recap saja ya. Oke, ini adalah contoh bila kita sambungkan support dan resistance Ichimoku. Oke, harga pullback dan kita sambungkan trend line. Oke, di sini boleh sambungkan trend line. Oke, saya punya trend line memang tidak cantik sebab saya tidak ada tools yang bagus. Oke, kita akan teruskan kepada live chat. Sebelum saya teruskan, kamu ada soalan? Ini bukan 20 minit ya. Kalau tiada soalan, kita terus sambungkan dengan live chat. Kalau ada soalan, boleh tanya sekarang. Saya bagi kamu 1 menit atau 2 menit. Oke, semua oke ya? Kalau semua oke, saya teruskan dengan live chat ya. Oke, tidak apa kalau kamu malu atau apa yang mau tanya soalan, nanti boleh tanya juga. Oke, semua nampak saya punya chat? Semua nampak saya punya chat? Terang? Nampak? Oke, bagus. Alert DXY. Sabar ya. Ada soalan jika dari Malaysia perlu akses melalui website ini. Hai Ahmad, website ini website apa ya? IC Market ZHB. Sebentar ya, saya coba akses website ini. Oh, website IC Market kena blok di Malaysia. Kenapa pula? Saya pun tidak perasan sebab saya di Singapura. Sebentar ya, saya coba masuk. Tapi Cina pula. Oke, di sini ada English, Melayu, Indonesia. Oke, ya, pakai VPN. Alamak. Devri punya advice adalah untuk pakai VPN. Oh, IC Markets block di Malaysia pula. Saya pun tidak perasan. Nanti saya bagi feedback kepada IC Market. Oke. Oke, so semua nampak saya punya charts ya. IC Market block di Indonesia juga atau Malaysia saja? Oh my gosh. Di Indonesia juga tidak bisa buka. Lemah. Saya pun tidak tahu kenapa. Nanti saya akan feedback kepada IC Market. Oh, jadi kamu semua nih yang akses IC Market website, kamu semua pakai VPN ya? Oh, oke.
browser VPN. Okay. Yang semua yang hadir di sini semua pakai VPN. Oh, okay. Nanti saya akan saya bagi feedback kepada IC. Okay, so pakai Opera saja, belum daftar beda soalan IC market. Okay. Okay, so kita akan cari charts. Kita akan cari charts yang ada trendline dan support. Okay, bukan semua pasangan yang kamu pergi atau semua chart memang ada, bukan semua ada trendline atau channel ya, tapi tidak payah paksa. Okay, tidak payah paksa. Actually di sini saya nampak trendline. Nampak di sini? Di sini ada trendline. Okay, di sini ada 1, 2, 3 kali dia sentuh, dia sentuh 3 kali. Okay, saya kasih cantik dulu. So di sini saya nampak trendline dan di sini harga sudah tembus. Oke, di sini harga sudah tembus. Oke, so nama ini adalah trendline breakout. Oke, nama ini dalam English adalah trendline breakout. So biasanya bila trader dia sudah cari dia punya trendline dan dia nampak di sini ada breakout, biasanya, oke, bukan selalu. Oke, so trading ini memang hanya dia ikut probability dan dia ikut statistics, okay? Dia ikut probability. Maksudnya probability maksudnya kalau 10 kali harga buat trendline breakout, mungkin ada 7 kali bila lepas dia buat breakout, biasanya mungkin ada 7 kali dia akan tarik balik kepada trendline ini, lepas itu baru sambungkan dengan trend yang baru itu. Itu adalah biasanya lah, okay? Bukan selalu. Tapi untuk contoh ini, harga tidak pusing balik pula. Dia terus terbang. So, tidak apa. Okay, kenapa kamu mesti tahu strategi-strategi ini? Sebab kalau kamu nampak trendline breakout, kamu punya kerja adalah untuk tunggu pullback ini, tarik balik kepada trendline, lepas itu kamu boleh masuk di sini dengan entry buy. Okay, so ini adalah satu teknik yang traders pakai untuk mendapat setup. Okay, tapi untuk trading ini memang banyak teknik dan banyak strategi. So kalau kamu tidak mau pakai trendline breakout ini tidak apa juga. Ini hanya satu cara atau satu strategi untuk mendapat setup. So sebelum saya mula kita punya webinar tadi, saya sudah nampak ada satu pasangan yang ada trendline yaitu NZD USD. Okay, so saya mau tanya kalau semua nampak trendline, kalau kamu nampak trendline atau channel, boleh tolong bagi tahu dalam chat box. Ada yang tidak nampak, apa-apa pun tidak nampak. Oke, ada yang nampak channel, ada yang nampak trendline. Ada lagi, ada yang nampak triangle. Oke, tiada ya. Oke, so semua nampak trendline. So biasanya bila saya nampak trendline, saya akan pergi di sini. Di sini ada banyak tools ya. Oke, trading view ini memang free. Oke, so kamu pergi trading view, kamu sign in buat account free di sini. Lepas itu kamu pergi trendline tools. Oke, kamu tekan ini trendline, kamu tarik dan kamu plot kamu punya trend line. Oke, so di sini ada trend line. Oke, di sini ada 1, 2, 3, 4 sentuhan. So ini adalah trend line yang valid. Oke, ini adalah trend line yang valid. Oke, ada kemungkinan di sini ada channel juga, kita coba. Oke, so channel sama juga, kamu pergi ke trend line tools, tekan ini. Di sini parallel channel, oke? Parallel channel, kamu boleh pakai parallel channel ini, kamu tekan dan kamu coba plot channel itu. Oke, so channel ini saya rasa memang tidak valid. Kenapa? Sebab walaupun dia ada 2 sentuhan, walaupun di sini dia sentuh 2 kali, tapi di sini dia sudah tembus. Nampak?
Dia tembus, lepas itu dia tarik balik lagi masuk balik kepada trendline itu. So saya rasa ini tidak valid, channel ini tidak valid. Okay, kenapa saya rasa tidak valid? Sebab kalau harga boleh tembus channel ini, maksudnya harga tidak respect atau dia tidak ikut trend channel ini. So ini memang tidak salah, not absolute. Okay. So hilangkan semua, kita pakai trendline sahaja. Kalau tiada channel, tidak apa, pakai trendline sahaja. Yang paling bagus kalau ada channel lah. Okay. Okay, so kita tarik trendline itu. Okay, so ini adalah kita punya trendline untuk contoh ini. Kalau kamu mau buat training, kamu mau train kamu punya mata untuk identify trendline ini, saya punya suggestion atau advice untuk kamu adalah kamu boleh pergi semua charts. Okay, kamu pergi satu chart, satu-satu, kamu cari trendline. Kamu tengok kalau ada trendline. Okay, kalau tiada trendline, okay, tidak apa, next. Ini ada trendline, kamu coba, kamu tarik. Ada juga, tapi di sini harga semasa jauh dengan trendline itu. Oke, tiada, tidak apa, next. Kamu tarik lagi, kamu coba tengok kalau ada trendline. Kalau ini tidak ada, sebab ini ada 2 sentuhan saja. Dia mesti sentuh 3 kali. Oke, ada kemungkinan besar ini adalah sentuhan ketiga, tapi kami masih tidak tahu. Oke, so ini tiada trendline, tidak apa, next. Oke, so ini adalah cara untuk practice. Kamu boleh buat latihan begini supaya kamu boleh train kamu punya mata untuk identify trendline dan channel. Oke, untuk ini tidak ada trendline tapi ada kemungkinan ada channel. Kamu boleh coba channel. Oke, ya di sini ada channel. Oke, nampak? Nampak channel ini? Okay, so walaupun dia tiada trendline, dia ada channel pula. Okay, so kamu boleh practice begitu ya. Kalau kamu ada free time, kamu boleh practice supaya kamu boleh jadi trader yang profitable. Okay, dari itu kita tengok apa ya, NZD USD. Okay. Saya punya trendline hilang. Okay, tidak apa, saya plot lagi satu kali. Di sini downtrend. Okay, dia dalam uptrend. Okay, mesti ingat ya, kalau uptrend, trendline itu mesti plot di bawah. Okay, kalau downtrend, trendline itu mesti plot di atas. Okay, so dia dalam uptrend. Okay, so after saya dah cari saya punya trendline, biasanya saya akan sambungkan trendline itu dengan support dan resistance yang kita sudah belajar tadi, yang kita sudah buat recap tadi. So support dan resistance saya akan cari horizontal ray. Lepas itu saya akan cari support dan resistance yang paling dekat kepada harga semasa. Oke, boleh faham? Di sini kan harga semasa. Kamu mesti cari support dan resistance yang paling dekat kepada harga semasa. So untuk contoh ini, untuk pasangan NZD USD ini, kamu boleh plot kamu punya resistance di sini. Okay, support dan resistance itu memang senang mau cari sahaja. Kamu mesti cari swing low dan swing high. Okay, swing high, swing high, swing low, swing high, swing low, swing low. Ini juga adalah satu practice yang kamu boleh buat. Kalau kamu mau train kamu punya mata untuk identify swing high dan swing low. Di sini ada swing high, swing high, swing low. Okay, so ini ada cara aktiviti-aktiviti yang kamu boleh buat untuk jadi trader yang lebih bagus. Okay, so di sini ada support. So biasanya lepas saya sudah cari saya punya support, saya akan tukar nama, saya akan tukar kepada hijau sebab hijau untuk saya adalah indikasi yang dia support. Lepas itu saya akan tulis, saya akan namakannya support. Okay. Okay, lepas itu saya akan cari saya punya first resistance. Saya punya resistance di atas harga semasa. Okay, di sini ada resistance, di sini ada juga resistance di sini. Okay, di sini swing high, swing high, swing high, dan di sini ada swing high. So saya akan tukar ini kepada first resistance.
Template ini semua saya sudah save ya. Kalau kamu mau buat template yang baru, kamu tekan template, save as. Lepas itu kamu type nama yang kamu mau tulis. So, di sini saya akan tukar nama kepada first resistance dan ini saya akan tukar kepada second resistance. Okay? Maksudnya kalau harga dia bergerak, bila dia sampai saya punya first resistance, saya mau tanya sebagai trader, saya mesti tanya kalau harga akan tembus atau dia akan pusing balik. Kalau dia tembus, dia di manakah dia akan pergi? Saya punya forecast atau bias adalah harga akan pergi kepada second resistance ini. Okay? Okay, so bila saya sudah dapat saya punya trend line, saya sudah dapat saya punya support. Sekarang ini saya akan sambungkan dengan, lama dia punya warna lain. Sebentar ya. Oke. Saya akan sambungkan dengan Fibonacci. Tahap-tahap Fibonacci. Oke, tadi saya memang tidak buat recap sebab Fibonacci ini memang tidak, dia bukan topik yang pendek, dia topik yang panjang. So tadi saya tidak buat recap. Oke. So kalau kamu tidak paham Fibonacci ini tidak apa, kamu boleh tengok balik IC Markets video tentang Fibonacci, siri-siri Fibonacci ini. Okay, so saya akan sambungkan dengan Fibonacci dan saya akan highlight zone ini. Okay, sebab support dan resistance itu dia bukan hanya satu garisannya. Support dan resistance itu biasanya adalah satu zone. Okay, dia adalah satu zone. Satu zone maksudnya bila harga turun, nanti kalau dia betul-betul sampai kepada support ini, saya punya bias adalah dia akan pusing balikkan. Saya punya brush di mana ya? Okay, dia akan pusing balik di zone ini. Dia boleh pusing balik di sini, dia boleh pusing balik di sini, atau boleh pusing balik di sini, di bawah sini. Tapi yang paling penting kita mesti ingat adalah dia akan pusing balik di sini, okay, zone ini. Okay. Zone ini adalah 0.6908 sampai 0.691163. Okay, so ini adalah zone yang saya rasa atau saya punya bias adalah harga akan pusing di sana. Okay, so lepas saya sambungkan dengan lepas saya sudah sambungkan dengan support dan resistance, sudah sambungkan dengan Fibonacci ini, biasanya saya akan sambungkan dengan indicator. So, indicator itu memang banyak. Okay? Kamu tengok technical indicator. So, ini adalah semua indicator yang ada di TradingView. Dia memang banyak, bukan ini sahaja, ada juga trader yang dia sudah buat trading yang berapa decade atau berapa tahun, dia pun buat indikator sendiri. So dalam market ini atau dalam technical analysis ini memang banyak indikator. So saya sebagai seorang trader, there's no way saya boleh belajar semua. Saya boleh belajar semua, tapi ada juga yang tidak bagus dipakai. Okay, ada indikator yang macam sampah juga. Yang memang tidak bagus dipakai. So, indikator yang biasa saya selalu pakai, saya sudah favorite di sini. Okay, yang biasa saya pakai adalah Ichimoku, moving average convergence divergence, moving average exponential, dan moving average 50 and 200, RSI dan stochastic. Yang selalu saya biasa pakai, yang most of the time saya pakai adalah Ichimoku, moving average, RSI, dan stochastic. Yang lain itu kadang-kadang lah saya pakai. Ada juga yang saya pakai tapi bukan selalu. Okay, so ada banyak trader yang pakai apalah Bollinger Band lah, Bull Bear Power, Chaikin lah, Chop Zone, banyak. Dia memang ada banyak indikator. Tapi yang paling bagus sebagai trader itu parabolic salah. Sebagai trader, kamu hanya perlu cari indikator yang kamu rasa atau kamu sudah try
dan kamu punya results adalah indikator itu memang efektif. Okay? Ada trader yang pakai Bollinger Band, tapi untuk saya, bila saya pakai Bollinger Band ini, saya memang rasa dia tidak efektif. Okay? Saya tidak suka pakai indikator Bollinger Band. Ada juga yang pakai parabolic saw. So parabolic saw ini boleh pakai juga, tapi parabolic saw ini dia selalu dia tolong cari swing high dan swing low. Okay, so ada juga trader yang pakai, tapi untuk saya memang tidak pakai indikator ini. Saya hanya pakai stochastics, RSI, dan Ichimoku Cloud. Okay, okay. So untuk stochastics ini saya punya settings. Saya akan tukar kepada 21, 5, dan 3. Okay, kenapa kita pakai settings ini? Sebab sebagai trader kan, kamu punya kerja juga adalah untuk buat backtesting. Backtesting maksudnya kamu pergi chart ke chart ke chart ke chart dan time frame ke time frame ke time frame, dan kamu backtest dan kamu pakai indikator ini dan kamu coba tengok berapa efektifnya indikator ini. So untuk stochastics ini kita sudah buat backtest, maksudnya kita tarik balik kepada charts yang history charts ini dan kita tengok berapakah efektif stochastics ini, dan kita punya findings atau kita punya keputusan adalah settings 21, 5, dan 3 ini memang efektif. Okay? So sebentar ya. Okay, ini stochastics memang boleh dipakai di sini. Okay, so sekarang ini cara untuk memakai stochastics ini, saya punya cara yang saya suka pakai stochastics ini, saya hanya pakai bila stochastics sampai kepada support atau resistance di stochastics. Okay, so kalau harga di stochastics ini, kalau charts di stochastics ini dia sampai kepada saya punya sokongan ini, maksudnya saya ada bias atau saya punya forecast adalah harga akan pusing balik di sini. So kalau dia pusing balik di stochastics, maksudnya dia juga akan pusing balik di dalam charts. Okay? So dalam stochastics dia memang masih ada ruang untuk harga menurun kepada sokongan ini sama dengan chart semasa. Okay, sama dengan charts, dia masih ada ruang untuk turun. So bila dia sampai kepada sokongan ini, saya harap garisan ini juga sampai kepada sokongan di stochastics. So di sini di stochastics dia akan pusing balikan, sebab kita tengok di sini selalu dia sampai kepada zone ini dia akan pusing balik. Okay, selalu dia sampai kepada zone di sini, di bawah sini dia akan pusing balik. So kita tunggu harga sampai ke zone sini. Lepas itu harga juga sampai di sini, di support ini, dan harga akan pusing balik. Okay? Itu adalah cara yang saya pakai stochastics. Lepas untuk RSI ini, kita pakai trend line. Okay, so stock RSI ini memang tidak bagus dipakai untuk, boleh juga dipakai. Sama dengan stochastic, saya punya fokus adalah untuk menunggu atau bias adalah untuk menunggu harga sampai kepada trend line di RSI ini. Lepas itu dia akan pusing balik. Okay, sama dengan charts atau harga semasa, kita masih tunggu harga sampai sini. Dia sama dengan RSI, dia sama dengan stochastics. Lepas itu harga akan pusing balik ya. Okay, so RSI dan stochastics ini memang boleh dipakai. Ichimoku Cloud ini tidak boleh dipakai. Okay, kenapa saya cakap tidak boleh dipakai? Sebab Ichimoku Cloud ini, cara yang trader atau saya pakai Ichimoku Cloud adalah, guys, jangan confuse ya. Okay, walaupun ini adalah indikator Ichimoku, tapi setiap trader dia akan pakai Ichimoku itu dengan teknik-teknik yang lain. Okay, so cara saya atau teknik saya memakai Ichimoku, indikator Ichimoku ini adalah untuk tengok kalau harga semasa di atas atau di bawah awan. Tapi ada juga trader yang
memakai Ichimoku, dia keluarkan conversion line, baseline, dia keluarkan lagging span, leading span, span A, span B. Okay, ada juga trader yang pakai semua settings. Tapi untuk style saya cari setup atau strategi saya hanya memakai plot background. Kadang-kadang saya akan pakai conversion line dan baseline. Okay, kadang-kadang saya pakai juga conversion line dan baseline. Tapi kebanyakan saya akan pakai background, plot background sahaja. Okay, so ini adalah cara saya pakai. Sama dengan stochastic, sama dengan RSI. Kalau trader lain, dia memang akan pakai stochastic dengan cara yang lain. Tapi untuk saya, ini adalah cara yang saya memakai stochastic dan cara saya memakai RSI. Saya rasa dia memang efektif juga sebab setiap bulan saya punya profit memang ada juga. So, walaupun trader lain memakai indikator-indikator ini dengan teknik atau cara yang lain, saya rasa tidak ada salah atau tidak ada yang betul. Yang paling penting itu manakah yang paling efektif. Okay? Kalau cara saya pakai stochastic itu efektif, okay lah, boleh valid lah, boleh pakai secara begitu. Kalau traders lain pakai stochastic itu dengan teknik yang lain, tapi diorang juga efektif, trader itu juga efektif, jadi okay lah. Kalau efektif, dapat juga results, dapat juga profit, itu yang paling penting. Okay, so untuk Ichimoku Cloud ini tidak boleh dipakai sebab kalau harga betul-betul sampai kepada support ini, dia mesti tembus Ichimoku Cloud ini sebelum dia boleh sampai kepada support ini. Okay? Tapi untuk cara yang saya pakai Ichimoku Cloud ini, kalau harga di bawah Ichimoku Cloud, maksudnya dia dalam downtrend. Okay? Kalau harga di atas Ichimoku Cloud, maksudnya dia dalam uptrend. Okay? So itu adalah teknik atau cara saya pakai Ichimoku Cloud. So untuk contoh ini atau untuk pasangan ini Ichimoku Cloud tidak boleh dipakai, tidak apa, hilangkan, remove. Okay, kalau tidak boleh dipakai jangan paksa. Jangan paksa indikator itu ya. So Ichimoku Cloud ini hilangkan supaya kita tidak bingung. Okay, so ini adalah setup yang kita dapat untuk hari ini dengan menyambungkan trend line, dengan menyambungkan support dan resistance, dan menyambungkan RSI dan stochastics. So, kita punya setup adalah kita mesti menunggu harga sampai kepada support ini. Lepas itu, di sini boleh masuk entry buy, dan kita boleh buy kepada first resistance ini. Oke? Senang saja kan? So, itu adalah cara kita, saya, mendapat setup dan cara saya masukkan trade untuk dapat trade yang profitable dan trade yang mengembangkan account saya. So harap-harap harga sampai ke sini dia akan pusing balik. Kalau harga sudah sampai di sini, kita mesti tengok stochastic kalau dia sampai di sini kah tidak. Okay, kalau nanti harga betul-betul harga ini, harga semasa dia betul-betul sampai kepada support ini, kita mesti observe juga kalau stochastics ini dia sampai ke sini ke tidak. Kalau dia tidak sampai, ada kemungkinan besar trade itu tidak boleh masuk. Okay? Tapi di sini ada juga support line. Okay, di sini ada support line juga. Okay, jangan bingung ya, sebab ada trader yang pakai stochastics. Cara trader lain pakai stochastics adalah kalau harga atau garisan ini, indikator stochastics ini, kalau dia sampai di bawah 20, maksudnya dia boleh masuk untuk entry buy. Tapi cara saya memakai stochastics, saya punya cara adalah untuk mencari support dan resistance di stochastics. Okay, so untuk stochastics ini, di sini ada satu support. Support yang saya nampak di sini adalah swing low ini. Support kedua adalah di sini. Di sini ada juga swing low. Okay, ini adalah teknik yang saya pakai stochastics. Tapi untuk trader lain, dia orang rasa 23.45 ini masih bukan di zone oversold. So, diorang tidak akan masuk. Okay? Memang trader ada teknik lain. Ini hanya teknik yang saya memakai untuk mengembangkan account saya.
Okay, so bila harga sampai di sini, kamu mesti observe juga kalau di stochastics, kalau harga sudah sampai kepada sokongan kita. Di sini, take note ya, di sini ada satu lagi sokongannya. Di atas ini ada lagi sokongan. Kalau di sini dia sampai kepada support, di sini dia sampai kepada support, dan di sini dia sampai kepada support. RSI sama stochastics juga sampai kepada support ini. Maksudnya trade itu boleh masuk dan boleh diambil, dan ada peluang yang besar trade itu adalah trade yang berprofit. Okay? Tapi kalau harga semasa sampai kepada support, tapi di stochastics itu dia tidak sampai ke support, dan di RSI dia tidak sampai kepada trendline ini, saya punya advice adalah jangan masuk trade itu. Okay? Please jangan masuk trade itu. Maksudnya trade ini tidak boleh masuk dan jangan paksa. Jangan paksa. Kalau trade itu tidak boleh diambil, jangan paksa. Kalau kamu paksa, kamu punya results adalah kamu kalah, kamu punya account dia tidak mengembang tapi dia jadi kecil. Okay? Kalau ini tidak boleh, tidak apa. Ada banyak instrumen, dia ada banyak pasangan forex, ada banyak instrumen, ada banyak stocks, ada banyak instrumen untuk kamu cari setup. Kalau NZD USD ini tidak boleh, tidak apa. Kamu boleh pergi ke charts lain untuk cari setup, ya. Okay? So hi, NZD USD 1 hour chart stochastics below 20 means can enter. NZD USD sebentar ya. 1 hour. Okay. Good observation, Andy. Let me try to buat analysis untuk whoops. Okay. So, walaupun dalam time frame 1 jam ini harga memang di bawah 20, okay, 20 ini, sebab biasanya traders akan pakai 20 maksudnya dia oversold, 80 maksudnya dia overbought. Okay? Tapi cara saya pakai, saya mesti tunggu sampai harga sampai kepada sokongan ini, baru saya akan masuk. Saya tukar ini kepada first supportnya. So first support, kalau harga atau line ini, indicator ini sampai sentuh kepada first support, okay? Dia sentuh first support ini dan harga di sini sentuh juga support ini, baru saya akan consider untuk masuk trade ini, okay? Kalau tidak macam ini, macam dia tidak betul-betul sentuh, walaupun di sini ada juga support. Walaupun di sini kalau saya move support ini up, dia ada juga support di sini. Dia sentuh juga support di sini, tapi dalam charts ini dia tidak sentuh support ini. So saya punya confidence untuk masuk trade ini memang tidak tinggi. So kalau saya tidak rasa confident dengan trade itu, biasanya saya akan skip dan saya tidak masuk trade itu. Okay? I hope that answers your question, Andy. Okay, saya tidak cukup masa sudah, so jumpa lagi minggu depannya. For those that para hadirin sekalian yang boleh faham English, kamu boleh faham English, nanti pukul 5:30 Singapore time, kamu boleh pergi YouTube Live IC Market. Saya akan buat live analysis. Live analysis tapi dalam bahasa English ya. So IC Market. So 7:30 PM EST. AEST itu saya pun tidak tahu apa time frame ini atau time zone. Okay, tapi kalau kamu ikut Singapore time atau Kuala Lumpur time, Malaysia time, atau kamu ikut Indonesia time, I think Jakarta time is 4:30 PM. Okay,
kalau ikut masa di Jakarta 4:30 PM Jakarta time. Okay, tapi kalau kamu ikut Singapore time adalah 5:30. So nanti ada live analysis. Oh ya, Devri 4:30 Jakarta time. Selalu every dia join. Okay, so kalau kamu faham bahasa English dan kamu ada free time nanti boleh ikut kita punya webinar ya. Okay, thank you so much. Jumpa lagi minggu depan. Thank you Ahmad. Thank you Andy. Thank you, Defri. Thank you, Ari, Heru, Richie, Tatchoy, Joesh, Andy. Andy sudah kan, sorry. Okay, thank you semua. Jumpa lagi minggu depan. Terima kasih. Sampai jumpa 5:30 PM Bali time. Okay. Jumpa nanti ya. Thank you semua. Thank you, Tatchoy. Bye.